Welcome back, guys. Gqom podcast sibuyile ne. So we're coming with a new chapter this time around. So sine BKZL shuttle. It's coming from Umthingwivu. This name has been there for the longest of time, guys. So ngoku siniphathela a benefit enizayifumana kuqumbu emandi yokuhamba apha town, all around town. Sinendawo ezininzi mosizokonwaba apha town. We've got everything, siyonwaba every weekend. So now sokola man, there is a shuttle. You understand? There's a shuttle. So ndinomthingwivu xa kwam. Mthingwivu kunjani futhi? Kuhle khonto man. BKZL shuttles. Yes. Kusuka apho vele uqambe lo gama. Kwenzeke ntoni into ekumotivateayo? Lisuka kude lo gama to many things. All right. Because as siyazi uba kune business that sekulithuba for years iqhuba. Yes. Now we decided to introduce because sabona into yoba ngaba abantu apha around town badinga into zohamba. Umzekelo kwidolophu ezinkulu they what do we call this? Those services zemoto, yeah. Those services, and sabona abantu bakuthi bayasokola. Okay. Ngakule ndawo yakuqumbu and abantu bazidelile izinto uba mabazenze because ayodolophu inkulu, and we decided to introduce this kind of a service to people of BKZL shuttle services. Okay. Isuka apha ihambisa abantu all around, and all specials abafuna ukuzikhupha bangadingi into umuntu athi yiyo sizawucela bani na. Usibeyazi uba if there's a direct person odila ngalo msebenzi, so masithetheni nani. Thina excited because ndihlala eGqukungqa ngapha ezilalini. So now ndiyacinga man xa ndisetown, you understand uba ndiyachaneka sometimes because imoto 6 o'clock azisekho, you understand, and safuna uhlala etown, ufuna uenjoy and thini, and iGqukungqa kuphaya kubona mose eGqukungqa kude kanjani. Now tell me, uyakwazi usinceda thina abantu basezilalini? No, for now we haven't been there yet. Okay. Sisayithatha umzekelo, I can say, because most of the time kulo msebenzi lena sisebenzisa imoto ezincinci. Yes. And ke ngoku in most kwezolali zideep akukho lula into yoba ngaba masingenelele and nendlela esiyaziyo ubungozi esikubo kwezi ndawo ngohamba because abantu bahamba ebusuku. So into esiyenzayo sijikeleza around town neendawo ezikufutshane netown neendawo ezikufutshane netha. Exactly, yeah. You see, so for now. So usuka apho ke eGqukungqa uyayazi nawe. Yeah, that's fine. Yeah, so that's why ke singeka introduce, but ke sometimes siye sizama indlela yoba since kukhona abantu esazana nabo. Okay. You see those that have bakkies and Yes. are free to do that. So sizame ke indlela yoba uyofika kuloo ndawo uyakuyo during the night, for an example. Okay. Because ke nabona apha endleleni ne. So apha kuqoma endleleni when you go downtown. Yes. Ne? So you'll find, but after Shoprite, there's a lot of people about hikayo payana. So you mean when you work with phones, people they call you, okay, you just go around town, ukhangela abantu? During the busy days, you awulindi noba ufowunelwe xa ngabe busy. Sinezinto mose ezibhalwe taxi. Okay. You see, just you put it on top of your car. Okay. And you jikeleza around, and you also have inantsika phaa ngemva advertiser etshoyo where you can get us. So xa umisile kuloo ndawo sicela ubuza uyishuttle sibone ibhaliwe apha ngemva. Okay, so yimalini usuka apha endaweni ethile, sithethe ngaloo nto ndikuthathe negrocery yakho ndiyokubeka kuloo ndawo. But most of the time sisebenzisa ifowuni. Okay. You see, oseyazi umuntu uyayazi into yoba ngaba okay, if unzozogrocery maybe urhola nge-20, zozogrocery nge-20 okanye ngabantu be-first oomaka enzo. You see, they know that exactly ngemini ethile ndicela undithathe ndiye town, imoto yakho nje wedwa. Oh, okay. You see, that's nice. Ndithatha ndizokubeka etown wenza into zakho, xa ugqiba xa sowugqibile ndiphinde ndizokulanda ndiphinde sendlini ndizokubeka nje. Alright guys, so inumber izoba lapha ezantsi ne. Inumber zakhe izoba lapha ezantsi, and also guys will show you bazinjani zi-comfortable ezi shuttle zakhe, zi-comfortable, zi-relevant nje umculo uyadzukuza, you understand, especially abantu abaziselayo abazityela into zabo, so baza konwaba kula shuttle. Ikhona i-Wi-Fi apha kula shuttle? No, for now we don't have Wi-Fi. All I can promise is that we do have umculo omnandi. We have disco lights inside the car. What I mean, this is the thing that I'm not going to run away from this one. So, ikhona charger, right? Yes. Because sometimes I call you,
uzondipick up and then ifone yami iyacima and I need to call somebody. You understand? Yes. And now ngamanye amaxesha I don't have data. Okay. So now andikwazi ucommunicate with the next person. So and kukho laa nto ke ngoku yabantu abathathwa i-advantage zezi-shuttles, you understand? Sometimes uthi umntu uzomthatha uyomgodusa kanti wena umgodusa otherwise, you understand? Yes, I So I'm trying to say where mhlambi I can be able to send a location ndithi no, you know what, ndilapha kule ndawo, you understand? So I was asking for i-Wi-Fi, so that means i-Wi-Fi iseza. Yes, surely it's coming. So it says i-Wi-Fi, this is coming, comfortable, we most work fine on and that. Wi-Fi. Yes. Yeah, Uzayenza njani? Izawuba i-router ezobiwa. No, I don't think a router ingabiwa. Because why I'm asking that, because abantu bakuthi they get help and then they help themselves, understand? Yeah, that's true. So now how do you deal with the disadvantages zabantu apho unezinto ezilapha emotweni and then abantu xa besehla behle nazo? No, for now, asikadibani ke nezo ngxaki ezo, because most of the time, most moto it's always clean. Okay. But ke esiye siyithole ingxaki ngumuntu oye ashiye into, Yes. but we are honest to that person because uyayazi most of the time besifonelwa zinumber zisavewanga and all of that. Okay. So sucimba xa ngabe ushiye into yakho sizoyazi noba ngabe ishiywe nguwe, you have to call again. Umzekelo during December, kulo December sasibhizi kakhulu, abantu babeshiya into zabo in the morning, we make sure into yoba ngabe umntu udibana nento yakhe. You see xa ngabe iselapha within the car, but into ingase umntu asifonele immediately ayibone because uzolayitsha omnye umntu usuke ungayibonanga wena at the back seat, afike yena mhlawumbe aphume naye athathe. So xa ufika wena ekuseni esithi umntu ushiye into yakhe awuyiboni, so uyabona ngenye ixesha umntu uzothi ayisuka la shuttle ine bayamosha. Kuyalahlekelwa, selahlekelwa. You see, so iba bhetele ngolo hlobo. You see, and also that siba ne problem ke abantu umuntu afuni xa say right. Okay. That's why mna ndisithi during that time and ndisatsho nangoku, because there comes busy days abantu abasuke bomnandini xa semnandi, abanye babesizulisa izindlu zabo bengazazi nozazi. Yeah. So abantu bengazazi, so we have to be patient nabo bantu. Yes. You see, we have to be patient, and also others ke abazi nganjongo zoba befuna ishuttle. Yes, they do pay, but befuna injongo zoba befuna uxwayo. Oh, okay. Kwendlini. So that's not the aim for us. Aim yethu kuba masincede abantu babe safe ezindleleni during the night kusemini, and also umntu xa efuna i-safe space yakhe nefamily yakhe, you're a group of 3, group of 4, ubhatala from the same amount sikuthathe sikubeke. Okay. Yes. And then ingqondo yami iyabaleka because xa uthetha nge-shuttle I'm thinking of ubunewunewu bangaphakathi, enikhula ephakathi so that xa ndikhwelayo ndibeka into zam, you understand, ndiphole, you understand almost like Yes, I understand. have my own time. Remember ndisuka ngapha elokishini and then ndize town, so ndine-6 nyana man apha funeke ndiyikhule, enikhula boxes. No, we don't have cooler boxes. Okay. I won't say even for now. It won't happen. No. I don't think so. Okay. You see, I don't think so, because all I can suggest ukuba okanye abanye abantu bebesenza kanjani. Umuntu onayikhula ebeyaziphathele yona asifakele ngapha. Obviously ayazi mosibone space sakhe, imoto yakhe. Okay. You see, just uyaqhutyelwa all around, uthatha i-cooler box yakho nento zakho uyifake emotweni, then uyafika kuloo ndawo uyazihlalela uzonwabela, when it's time to go back Fonela imoto yakho. usifonela imoto yakho izokuthatha nento zakho back to endlini. Okay. Uyaqaphela mos indawo zalapha kuqumbu zithe saa, understand? So azikho in one area where mhlambi price based, you understand? You can just have a price ethile specifically for indawo. How do you do your prices? Indima ye-prices siyakwazi unegotiate nabantu. I can't be specific mhlambe and name the price. Okay. But for now mandizekelise manditsho apha edolophini. Ubona umzekelo kukhona le ndlela usuka apha edolophini to la campaign, usuka edolophini to ngasekliniki, lokishini, downtown. So you have a main amount there. Usuka apho uya kwezo ndawo that it's 70 rand. Then ke ngoku when usuka apha going out, umzekelo njengasitsho kwimvumelwano Khoza, you see kulapho ngosiqalisa unegotiator khona that how can we do it. Suka because
kufuneke simithe The distance halfway, yeah. Okay. Also we want to help you, so kufuneke sisebenzisane, ungabetheki ndingabetheki. All right. And then so now usowushilo ba sikufumana ngohlobo loba sikufonele, obviously numbers zakho zaba khona screen, and then asikufumane online, which is Facebook, Twitter, Instagram, all those platforms. Ndiyatholakala ku Facebook, okay, and ndiyatholakala ku Instagram, ndiyatholakala on WhatsApp, okay, ndiyatholakala on calls. Okay. What are the challenges also for many so far? There is yahlekisa challenges okay, at the same time. I know. Yeah, and also that abanye abantu kuhlobo besisebenza ngalo, I do remember, I won't call names and don't stuff. do that. I know, and ndangayazi noyazi client yam ndiyayithanda kakhulu, ake ndithatha apha ndisakwenye indawo ngapha eMdlandlovu, uthi ufuna uyofeyisa usugar daddy wakhe, okay, because akabamba ifoni and it's during the night. So sisi, tell us, baby daddy, I mean usugar daddy wakho lona kuphi kwakhe, I don't know, kodwa kukobuthuba. You see that? And also with the disadvantage about that, uzoya uhamba iyaziwa mos le shuttle ndihamba ngayo, yabo, xa sifika pha ufika uface ubethi ifishira nomuntu ohleli nenkosikazi yakhe, akuzojongwa wena, kuzojonga le moto uze ngayo. So it comes back for us. Yeah, ne? So that's also zezinye ke zengxaki ezo esidibana nazo. Okanye usuku uthatha umuntu apha athi ndiyakulobani bani, xa ifika indoda ayibethi. So we have to be patient with you, because safety comes first. That's why we decided to introduce this. So xa uzosuka ke ngoku lapho, we have to make sure that we do wait for you up until you are safe, okanye sisiphinde sikuthathe sikubuyise lapho besikuthatha khona, if we know bekusafe kuloo ndawo. So zezinye zengxaki esidibana nazo ezo. Okay. And then ke ngoku, so you have to be patient, ulinde lo fight igqitywe, umthathe abuye, and then now in the cases where ke ngoku, let's say, okay fine, in the cases of emergencies, do you also help in terms of ndiyagulelwa, you understand, ndicela uze uzondithatha umuntu wam siyesibhedlele njalo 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 njalo? Yes, we do help on that. Yeah, you can call me midnight, as we said, into bangaba it's 24/7. Okay. It's 24/7. Yes, sometimes I might not be available, or okanye mhlawumbe usithole singekho around ngenxa yengxaki ezininzi, but we make sure that I do refer someone to you, you see, so that we'll be safe. So on that, see available on emergencies. I want us to do overall business, you understand? Okay. Because there are cases where I know about une shuttle, you understand, and now I'm in need of something else. Like, you know what, man? The khalela intent, you understand? Okay. Can you also help in getting in this BKZL? Yes, at BKZL we do offer those things. Yes. We do have those services. Okay. As and everything. I used to say ke xa ngabe ndipost up advertising my business, that uyakwazi ufone everything. Umzekelo uzoba ne-funeral. Okay. Uyakwazi ufona uthi uba udinga zonke ezi zinto that are being hired for a funeral okanye nomtshato. And also kwezi singenazo, we do help you ndoba ngabe uzifumana kule company yethu. Side sikunike ne-service xa ungenamfundiso ozokutshatisa. You see, side sikuzamele nomfundiso ozokutshatisa nenkomo xa ngabe udinga inkomo ekufuneka ixheliwe kuloo mzi. Hayi not izalapha emampondomiseni, noko siyenza ngendlela ephucukileyo. Siyenza ngendlela ephucukileyo. So in as much as we have connections, okay, we make sure that everything that you need, you get it. Okay. Yes, ngexesha elifanelekileyo, futhi ke asingeke sikurobhe for that. So zonke zonto, i-sound system, intente, toilets, amaqonga, everything up to i-frame tent, catering services. Catering services, wow, we do offer. Okay. Yes, sinazo zonke zonto. So catering services uyenza in terms of ndifike ne-menu, then I Yes. give you menu yam, then everything is on you, or Yes. ndifika with my groceries and then when you just cook. It depends. Lalapho izohluka ke mhlambi prices Yeah, zakhona. that times, If uthi mina mandize nezam ndiyakwazi uyenza loo nto le. Okay. Ndize nezinto zam. You see? Ndikunike And imenu qha. yes, unike imenu qha wena, or either
uza nemenu negrocery yakho then utsho ke mhlawumbi uba urhalela ihambe kanjani, and that's what we do. Oh, that's nice. Okay, fine. So zezintente ile catering services, shuttle, all in one masininzi lento. Yeah. So uyakwazi nosihirishela itaxi siqhube ndizama ukuthi usiqhubele everything yethu. So usihirishela nomfundisi ngaphezulu. Nomfundisi ozokuchatisa. Kaze bafundisi sebese ku marketing. No, not like that. Just because maybe kunomtshato that I was organizing, this guy called me and said, "Ndive kuthiwa wenzile then ke mna ke ndiyakwazi ukucebisa when you calling me ndirhalela into endicebisa how you can do it." So abesithi yena no man andikho familiar nento ezidibene necawe ndirhalele utshatiswa ngumfundisi. And I said, no problem, my guy, you're talking to me. Is there anything wrong with chatting umfundisi namadoda? No, no. Akho di wrong. There's nothing wrong. But ekugqibeleni kuwo wonke umtshato uhlale khona umfundisi. But it's something new. Because bayadura ingxaki. You can have, I can have you unditshatise. The fact is to speak. No, I don't think ngenotsho ke mhlambi ngokwe-rules. I'll take you as MC kaloko. Ubuthini. But in most yemitshato esendike ndayihamba, even it's traditional inotywala phakathi, but kuhlale kukhona umfundisi okufuneka eshumayele anitshatise. Hayi utywala ke madoda ke kunyanzelekile emtshatweni. All right. So ndike ndava enye into from one other friend of mine. Okay. There was a funeral ebenayo or something. Ndiza kuleta abefundisi oba hirishwayo ngohlobo lakho. So hey man, umfundisi ufuna ubhatalwa. Umfundisi ufuna ubhatalwa. For uthini ngoku ongcwaba? In those cases which is ngabantu ke ngoku banje ngathi bazocela wena ba ndicela unikhangelela umfundisi for my problem. Okay. Kwi-situations ezinjengezo, umzekelo thina most of the time we do offer mhlambi xa ngabe udinga utshatiswa ngumfundisi. Okay. In most of cases kwinto edibene nabefundisi, because in a family xa ngabe kuzoba nomngcwabo soze ngabikho imember yefamily ecawayo. Okay. So obviously xa ngekho umuntu cawe ekumele izongcwaba ibinomfundisi wayo kuloo ndawo, surely imember yekhaya yiyo mos ezokuthi hayi ngizole ndithethe nabantu bakacawe yami. You see. Okanye umzekelo mna kule yami icawe sinabefundisi baninzi phaya in our locals, but then it's up on you into ngabe ufuna ushumayela lo mfundisi ukwilocal yakho okanye ufuna ushumayela umfundisi lo that suits you. Yenzeka naleyo, we are open to do that. So abafundisi, they've got I want to put it this way, they've got E-levels in terms of uzawufuna local ndifune the middle one ndifune the top one. Now Tina, we do not have into ze-levels and Okay. stuff. No, we do not have. Ubafundisi bethu bayafana, they are all equal, but ukhona loyo uqonda mhlambi utsho ukanye ngomthanda kokudekudala. Yes, ukhona loyo uqonda ba no man ndifuna lona ngoyena ozoyenza kahle lento ndifuna, not like abayenzi lento. You see, but ukhona lo uqonda ba uzoshumayela ngolhlobo ndilufunayo. You see. All right. Yes. So guys, sisaphethe umba we-shuttle elapha kuQumbe town. The shuttle it go all around and then you can negotiate with the shuttle. Uyamfonela. I think the best way kukunegotiate before afike than ukunegotiate sele efikile, because you leave him with no choice because kaloku safety first, you understand? So in those cases apho afika umuntu ndifike uyafika kuzondithatha and then I'm saying mthimbe uvondithathe man ngibeka apha endlini phula I don't have a wallet. Okay. Nezo ke situations sike sadibana nazo, umzolo sinabantu abangazange basibhatale even today, but ke asikho ngaloo nto leyo, because umsebenzi xa usaqala ukuintroduce kumele ulindele nantoni unyamezele nantoni up until abantu bade bayiqhele. You see, so it's better than uba sinantsike sinegotiate before I come. Umzekelo ubuze imalini. And also siyenza ke nento ze-transfers for now for elixesha we do not have kwexeshana we do not have a speed point and everything. Okay. So uyakwazi utransfer. Oh wow, kuzoba khona speed point. Wow. Yeah. Sizaba naso speed point so that ungabi na worry yoba hayi mostly
thenga ngekhadi pha. Kalo. So obvious uzoza That's why nalapha kaloku. kule shuttle uzozothepha. Aha. You see sikuthathe Aha. sikubeke endaweni ube safe. Yeah, so nabo ke siyadibana nabo umuntu wathi hayi uzobhatala the following day. Hayi nginxolile ngoku umzekelo Yeah. stuff, you see. Yeah. Then angatholakali. Okay. Siye sincame because ekugqibeleni we want to It's a be- customer. Yeah, it's a customer. And then ndiphuma endaweni yam. I'm not going to mention indawo zalapha zikhona zininzi. I'm not going to mention them. But ndiphuma endaweni yam up town. Ndikufowunela pha ngaphandle kumthengwe man ndibe ndigodle unodoli apha ndifuna umshwabanisa apha ngaphakathi kwi-shuttle. Can I do that? No. You can't do that. It's open already. I'm coming out of the place, it's open. Another one nansi apha enye ndiyivulile. Oh no, I understand you now. I understand you. Okay. Yes. No, iyenzeka loo nto leyo because for the time being kaloku xa undifowunela mna sivele sinokushiyithe savana. Umsebenzi wam nakukuqhubela undikhomba apho mandikhona uba wenzani it's Kumandi nje so none of my business. So ndingaqaphuza ndigqibe. Yes. It's up to me. Yeah, But then ke ngoku I think it leaves you with umsebenzi woklina because abantu abaninzi they do that but they spill off. Yeah, but ke since siyazi into yoba ngaba ngumsebenzi wethu we do not have a choice. Okay. We don't have a choice. Can they smoke inside? No. Yeah, because smoke I remember baninzi abantu who are smoking most of the time, and then abantu bachaya bakwazi nozibamba sometimes. Yeah. Uchaya apha, you understand, and you don't have time to wait for yena umise usayendlini yakhe, you understand. So strictly guys, it's only you have your own beverages ngaphakathi and then no ucuba, alikho ucuba. Abantu be-vapor, can we views inside? Can you views inside? There's no smoke and it. Yes. Now, can I view inside the views? 7 views. If vapor, this landi from the charger one. It's I folishe under into edibene nomtshaya phakathi. If Felicia under into the child, but the we won't go deeper. But however, the smelling of it, it's totally different from Totally the cigarette. You understand? That one has got fruits, has got mint, has got that, has got that. So sometimes abantu bakhona xa bezifunxa kunuka banana. Sometimes kunuka apple. Do you get me? But the fact is kukhona umsi. Okay, must be city ke since I don't know much about it. You will see. You will cross the river when you get there. Yes. We'll see it along All right. along the way. Guys, it BKZL shuttle. Ikhona apha kuQumbu, guys. It's available 24/7. Every day, nge-weekend, nge-Sunday, ngomgqibelo, anytime. They are available, guys. Bayafumaneka. It's a very nice guy, Umthengwevu ke. I think nizomhlonipha, guys, because we need respect. As much as banayo inhlonipha esithi safety first, we need to cooperate, guys, with Umthengwevu. So the shuttle, guys, i-numbers zakhona zaba lapha escreen nezantsi. Nimfowunele, we'll show you the cars, ubutsuku ubuphanga phakathi, guys. Inhle clean, ziclean i-shuttle zethu, relevant. Thank you so much, Umthengwevu. Sabulela boss. Sibulele bhuti man. Sibulele. Thank you. Thank you so much. Danko. Ilanga lam, this is my day. Ilanga me, man, I really made it, yeah, and I hope to make it there. Ilanga lam, my day. Ilanga lam, this is my day. Ilanga me, man, I really made it, yeah, and I hope to make it there. Yo, it's funny every day that it's a brand new day. I stay solid on the dream and I'm gonna find a way. I kept running on my lane, now I'm in mine.